Qaplan körümli, küçlü ayvandır. Çevik bedenini egiltip, yavaştan avına yaqınlaşa. Kelişken vaqıtta ise qurbanınıñ boğazına yapışa. Ya napsın, o yırtıcı olıp doğğan da. Qaplan beş metr yükseklikke, doquz metr uzunlıqqa sekire bile. Saatta 65 kilometr tezliginen çapa ve pek yahşı saqlana. Qara sızıqlı altın terisi gizlenmege yardım ete. Özü ise yañnız adamdan zarar köre. Soñki yüz yıl içinde yüz biñden tek 4000 ayvan qalğan. Şarq tibbiyetine köre, qaplan eti şifalı sayıla eken. Şu sebepten ve dülber terisi içün adamlar ayvannı avlap yoq etmekteler.